Egbea míaƒo nuƒo ku ɖe hame yi ke nyɔ alo hame yi ke le alɔ dɔm la ŋuti. Amen. Amen. Église réveillée ou église endormie. Hame yi ke nyɔ alo hame yi ke le alɔ dɔm. D'abord, nous allons parler de ce que c'est que l'église. Gbã la míaƒo nuƒo ku ɖe nu yi ke nye hamea ŋuti. Le mot église, ça vient du grec ecclésia. Nyati hamea la etso grekitɔwo ƒe nyagbeme yi ke woyɔna be ecclesia. Donc, ecclésia, ek veut dire hors. Hors. Le ecclesia ma mea nyati ek la enye bena egodo. Ecclésis veut dire appelé. Eye ecclésis egɔme nye be yɔ ame yiwo yɔ. Dans l'église veut dire des gens appelés hors d'eux. Eye hamea gɔme nye ame yi ke woyɔ le eme dogoe. Amen. Amen. Et souvent nous disons les gens appelés hors du monde. Eye edziedzi wogblɔ ame yi ke woyɔ dogo le xexea me. Amen. Amen. Donc c'est ça on appelle une église. Ema ye woyɔna be hame. Ce n'est pas les gens qui, parce qu'ils vont à l'église, mais ils sont appelés hors, c'est-à-dire leur vie n'est pas comme la vie du monde. Menye be amewo le tsɔtsi ta wogblɔ be wole hamea me o ke boŋ ame yi ke wodo go le xexea me woƒe agbe to vo na xexea me tɔ. Amen. Amen. Maintenant, nous allons parler des caractéristiques de ces deux types d'églises. Eya azɔ la míaƒo ƒo ku ɖe nu yi ke ate ŋu aɖo kpe le hame ame eve mawo dzi. D'abord, nous allons donner une définition de ce que c'est que l'église réveillée. Gbã la mía ana enugɔmeɖeɖe ku ɖe nu yi ke wole gblɔm be hame yi ke nyɔ la ŋuti. Amen. Amen. Une église réveillée, c'est une église glorieuse et sans tache. Hame yi ke nyɔ la ye nye hame yi ke ŋuti nye hame kɔkɔe yi ke ŋuti ɖiƒoƒo aɖeke mele o. Amen. Amen. Église glorieuse et sans tache. Hame yi ke dze anyi eye ɖiƒoƒo aɖeke mele ŋuti o. Et il y a un passage qui le parle, c'est Ephésiens 5, 27. Efesotɔwo ƒe agbalẽ 3 kpukpui 25 la eɖo kpe ɖe nyati ma dzi. Il dit, afin de faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais saint et irrépréhensible. Amen. Amen. Donc ici, la Bible nous donne les caractéristiques de la vraie église. Teƒe ya Biblia le na mi nu yiwo ɖo kpe ɖe hame vavã la dzi. Celle que Jésus-Christ viendra chercher. Hame yi ke Yesu Kristo ava kplɔ dzoe. Elle sera une église glorieuse. Anye hame yi ke dze anyi. Sans tache. Eke ɖi aɖeke mele ŋuti o. Ni ride. Gbagbãƒe aɖeke mele ŋuti o. Ni rien de semblable. Naneke manye mɔkaka nɛ o. Mais sainte et irrépréhensible. Vɔ anye hame yi ke ŋuti kɔ eye mɔkaka aɖeke manɔ enu o. Amen. Amen. Donc pour l'église réveillée, on voit deux caractéristiques importantes. Hame yi ke nyɔ la, enu vevi ame eve ele eme ke ɖo akpe dzi. La gloire et la sanctification. Ŋutikɔkɔe kple kɔkɔenyenye. La gloire, c'est la puissance de Dieu à l'œuvre dans l'église. Kɔkɔenyenye enye Mawu ƒe ŋusẽ yi ke le dɔ wɔm le hamea me. Les miracles, les guérisons, les Nukunu prophéties, kple les dɔyɔyɔwo kple nyagblɔɖiwo. Amen. Amen. Et la sanctification. Eye kɔkɔenyenye hã ƒe kpe ɖe nu. Le fait de fuir le péché et se soumettre à la parole de Dieu. Kɔkɔenyenye ke nye bena amegbetɔ nasi na nu vɔ̃ eye wòatsɔ ɖokuia aƒo ɖe Mawu ƒe nya me. Amen. Amen. Et les deux grandes caractéristiques sont inséparables. Eye enudɔwɔnu ame eve ma yi ke ɖo kpe ɖe hame yi ke nyɔa dzia, womate ma woa dome o. Amen. Amen. On ne peut pas parler d'une église sainte si elle n'est pas glorieuse. Womate aƒo ƒo ku ɖe hame yi ke nye hame kɔkɔe ne be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe mele eme o. Parce que on peut beau prêcher aux gens de se repentir sans le Saint-Esprit pour discerner certaines choses, les gens vont vivre toujours dans le péché, dans le Elabe désordre. woate agblɔ Mawu nya na amewo bena woatrɔ dzime. Vɔ la, gbɔgbɔ kɔkɔe manɔ eme la, amewo agakpɔtɔ nɔ woƒe agbemɔwo dzi. Les gens n'auront aucune crainte de Dieu parce qu'ils ne voient pas que Dieu est réel. Pourquoi le craindre? Mawu vɔvɔ̃ ɖeke manɔ amewo ƒe agbe me o elabena womedze si Mawu o. Nu ka ta woanɔ vɔ̃m ɖo? Amen. Amen. Les gens seront incrédules. Amewoa nye dzimesẽlawo. Parce qu'ils ne voient pas vraiment Dieu à l'œuvre. Elabe womele Mawu kpɔ wòle zɔ ɖem o. C'est pourquoi il faut la gloire et la sanctification. Nu ma ta wòhiã na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kple kɔkɔenyenye. Amen. Amen. Il ne faut pas choisir l'un et laisser l'autre aussi. Mele be woatsɔ ɖe agblẽ nɔvia ɖi o. Mais les deux. Nous allons parler des caractéristiques d'une église réveillée. Oui, j'avais parlé de deux grandes caractéristiques. Maintenant, les détails. Azɔ la míaƒo ƒu ku ɖe nu yiwo wla ɖe hame yi ke nye hame nyɔnyɔa nu yiwo ate ŋu akpɔ ɖe eme míaƒo ƒu ku ɖe woa ŋuti. Amen. Amen. Donc, bien avant ça, je vais aussi donner la définition de l'église endormie. Je n'avais pas parlé de ça. Ke ŋgbɔ ye míayi ɖe ɖoƒe ma míaƒo ƒu ku ɖe hame yi ke le alɔ dɔm la ŋuti. Une église endormie, c'est toute église qui ne vit pas le modèle de l'église primitive. Hame yi ke le alɔ dɔm ye nye hame yi ma yi ke mele agbe nɔm abe hame yi ke nɔ anyi va yi sã la dzi ene o. Amen. Amen. Donc, on a fini, on a parlé de ce que c'est qu'une église réveillée, une église endormie. Azɔ míewu teƒe ma nu míeƒo ƒu ku ɖe hame yi ke nyɔ kple hame yi ke le alɔ dɔm la ŋuti. Maintenant, nous allons parler des caractéristiques d'une église réveillée. Azɔ míaƒo ƒu ku ɖe dɔwɔnu yiwo míate ŋu akpɔ le hame yi ke nye hame yi ke nyɔ la me. Après, nous parlerons des caractéristiques d'une église endormie. Eye emegbe míava ƒo ƒu ku ɖe nu yiwo míate ŋu akpɔ atsɔ ɖo kpe dzi be hame yi ke le alɔ dɔm a eye nye ya. Ok, là, nous commençons par caractéristiques d'une église réveillée. Gbã la míaƒo ƒu ku ɖe nu yiwo nye nu yi ke aɖo kpe dzi be hamea mele alɔ dɔm o la míaƒo ƒu ku ɖe woa ŋuti. 1. Consécration à la prière. Tutu gbã ye ŋdɔkuisɔsɔ na ne gbedodoɖa. Et là, nous allons lire Acte 1, verset 12 à 14. Míaxlẽ dɔwɔƒe agbalẽ ta gbã kpikpi ame 12 va se ɖe kpikpi ame 14. Amen. Amen. Acte chapitre 1, verset 12 à 14. Dɔwɔƒe agbalẽ ta gbã kpikpi ame 12 va se ɖe kpikpi ame 14. Nous lisons: Alors ils retournèrent à Jérusalem de la montagne appelée des Oliviers, qui est près de Jérusalem, à la distance d'un chemin de sabbat. Et quand ils furent arrivés, ils montèrent dans la chambre haute où ils se tenaient d'ordinaire. Et c'étaient Pierre, Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, fils d'Alphée, Simon le Zélote et Jude, fils de Jacques. Tous d'un commun accord persévéraient dans la prière avec les femmes et Marie, mère de Jésus, avec les frères de Jésus-Christ. Amen. Amen. Donc ici, la Bible nous parle de la consécration, c'est-à-dire les disciples se réunissaient dans la chambre haute quand Jésus était parti, ils se réunissaient pour prier chaque jour. Teƒe ya Biblia ƒo na mi ku ɖe ɖeke ame amlɛ ɖokui le gbedodoɖa me eke Yesu Kristo dzoa eƒe nusrɔ̃lawo la wobɔ ƒu le gbedoxɔ gã la me eye wonɔ gbe ɖa ɣe sia ɣi. Et la Bible dit qu'ils persévéraient dans la prière. Eye Biblia gblɔ be wonɔ akutri kum le gbedodoɖa me. Et selon les calculs, ils ont fait 10 jours Eye le akɔntawo nua wowɔ nukeke ame 10 dans la prière. le gbedodoɖa me. Amen. Amen. Prière sans relâche pendant 10 jours. Gbedodoɖa manɔ te nukeke ame 10. La prière qu'ils ont faite avant le jour de Pentecôte. Gbedodoɖa yi ke wɔ ke ŋgɔ Pentecote ƒe ŋkekea va ɖo. Amen. Amen. Nous lisons aussi Actes chapitre 2, 42. Míaxlẽ le dɔwɔƒe agbalẽ ta 2 kpikpi 40 vea me. Acte 2, 42, il dit: Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Amen. Amen. Donc ici, on nous dit clairement que l'Église persévérait dans l'enseignement et surtout la prière. Je suis en train de parler. La prière. Eye teƒe ya woɖo kpe dzi bena hamea enɔna kutri kum le nufiafiawo kple gbedodoɖawo me teƒe ya mele ɖo kpe ɖe gbedodoɖa dzi. Amen. Amen. Nous allons lire aussi Acte 2, 46 à 47. Míagaxlẽ dɔwɔƒe agbalẽ ta 2 kpikpi 46 va se ɖe 46 hã. Ils étaient chaque jour ensemble assidus au temple. Ils rompaient le pain dans les maisons et prenaient leur nourriture avec joie et simplicité de cœur, louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église. ceux qui étaient sauvés. Amen. Amen. Ici, on dit ils étaient tous les jours dans le temple ou dans les maisons. Teƒe ya wogblɔ be gbeawo tso gbe la wonɔna hamea me alo nɔna aƒewo me. Et ils étaient là à prier et puis à écouter la parole de Eye Dieu. Wosena Mawu ƒe nya ye wodona gbe ɖa. Amen. Amen. Tous les jours, Gbe sia gbe ils se réunissent wodoa go pour prier. Be woado gbe ɖa. C'est ça les caractéristiques d'une église réveillée. Eya nye dɔwɔnu yi ko míate ŋu akpɔ ade dzesi le hame yi ke le nyɔ la me. Amen. Amen. Et ce sont des conditions pour que Dieu puisse agir dans l'église. Eya nye ɖoɖo yi ko me Yesu Mawu ate ŋu aɖe zɔ le hamea me la me. Et si nous aussi nous voulons vraiment être réveillés, nous pouvons aussi le faire. Ne míawo hã mídi be míanyɔ la, míate ŋu nyɔ. Amen. Amen. Nous pouvons aussi prier chaque jour. On n'a pas besoin de venir ici à l'église pour se réunir avant de prier. Míawo hã míate ŋu ado gbe ɖa gbe sia gbe. Menye be míava teƒe ya gbe sia gbe ado gbe ɖa vɔ míate ŋu gbe ɖa míava aƒewo me. Amen. Amen. Les gens peuvent, ceux qui sont proches, se réunir tous les jours prier. Ame yi ke wosɔ le woa nɔewo gbɔ woate ŋu ado go gbe sia gbe ado gbe ɖa. Amen. Amen. Si cela est possible, Ne ema eya te ŋu va eme, alors il faut le faire. Ele be woawɔe. Parce que Dieu nous montre comment faire pour être vraiment une église réveillée. Mawu le mía fiam ale yi ke míate ŋu awɔ ke ŋgbɔ anye hame yi ke nyɔ. Nous allons lire aussi Actes chapitre 12, verset 5. Míaxlẽ dɔwɔƒe agbalẽ ta bla eta 12 kpukpui 5. Actes 12, 5. Dɔwɔƒe agbalẽ eta 12 kpukpui 5. Pierre donc était gardé dans la prison et l'église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Amen. Amen. Donc ici on nous parle de comment l'église réunie priait, ne cessait, ne faisait que prier, prier pour Pierre. Teƒe ya wogblɔ na mi ale yi ke hamea menɔ te gbedodoɖa o, wobɔna ƒu eye wodona gbe ɖa le Petro ta. Et nous savons ce qui s'est passé après. Eye míenya nu yi ke dzɔ le emegbe. Dieu a envoyé un ange pour délivrer miraculeusement Pierre de la prison. Mawu dɔ mawudɔla ɖe bena wòava ɖe Petro do go le gakpa me nukunutɔe. Donc il y a des situations où Dieu doit envoyer un ange. Nɔnɔme aɖewo me le ele be Mawu ne wòadɔ mawudɔla ɖe ɖa. Mais si on ne prie pas, Dieu ne l'envoie pas. Vɔ ne míemedo gbe ɖa o la, Mawu madɔ mawudɔla ɖe ɖa o. Et les choses vont s'empirer. Enuwo agagblẽm ɖe edzi. Et il n'y aura pas le succès dans Aïe. L'œuvre de Dieu. Edzidzedze manɔ Mawu ƒe dɔa me o. Et cela est de la responsabilité de l'Église. Eya nye nu yi ke kpɔ ŋkume na hamea. Amen. Amen. Il est temps de ne pas s'inquiéter de ce qu'on va manger ou autre et se donner à la prière. Eye ya su bena nu yiwo míaɖu la míemaganɔ ɖi kem le woa ŋuti o la míate ŋu ɖokuiwo mla ɖe gbedodoɖa me. Et il est temps de mettre toute sa confiance en Dieu. Egamea su be míate ŋu abu kpɔkpɔ katã da ɖe Mawu dzi. Jésus a dit de ne pas s'inquiéter de ce que nous allons manger. Yesu gblɔ bena nu yi ke míaɖu la mele be míake ɖi le eŋuti o. Que Dieu est prêt à nous nourrir. Be Mawu sɔ gbe bena yeanyi mí. Donnons-nous à la recherche de la victoire du royaume de Dieu. Ele be míate mía ɖokuiwo mla ɖe dziƒofiaɖuƒe ƒe dziɖuɖu me. Réveille-toi, toi qui dors. Wò ame yi ke le alɔ dɔm nyɔ. Amen. Amen. Ceux qui dorment, Dieu leur demande de se réveiller. Ame yi ke le alɔ dɔm la Mawu le bia tso wo gbɔ be woanyɔ. Amen. Amen. Il est temps Gamea su de se lever, be woatsi tre de crier à Dieu be woado ɣli na Mawu pour que Dieu agisse be Mawu aɖe zɔ dans son église, le eƒe hamea me dans ce pays, le du ya me pour délivrer les âmes qui sont tenues captives par le diable, be wòatu ka luʋɔ yiwo le babla Satan ƒe babla te pour délivrer les âmes qui sont sous le contrôle des loups ravisseurs, be woatu ka ame yiwo le elãwɔadɔwo ƒe babla te pour ouvrir les yeux des gens qui sont dans les ténèbres, be woaʋu ŋku na ame yiwo le viviti me pour amener les gens à retourner à l'évangile authentique. Be amewo ne woatrɔe ɖe nya nyui yi ke le eteƒea dzi. Amen. Amen. La vérité est là, mais comment faire pour répandre la vérité? Nyateƒea li vɔ aleke woate wɔ dɔ be nyateƒe wòaka amewo ŋutie. Là où il y a vérité, c'est qu'il y a opposition. Fi ke nyateƒea le atsitretsitsi nɔna anyi. Donc il est de la responsabilité des gens qui connaissent la vérité de renverser l'opposition. Ekpɔ ŋkume na ame yi ke wodze si nyateƒea bena tsitretsitsia woamui ƒu anyi. Pour que la vérité puisse gagner le terrain. Be. nyateƒe wòate akpɔ dziɖuɖu. Amen. Amen. Si l'Église se lève, les fausses religions et autres ne peuvent pas tenir. Ne hamea tsitre la, subɔsubɔ yiwo mele teƒe o la, womate nɔ te ɖe nu o. Elles seront vidées. Woa kaka woabu. Amen. Amen. Et c'est la vérité qui va gagner le terrain. Eye nyateƒe naɖu dzi le anyigba katã dzi. La vérité authentique. Nyateƒe ŋutɔŋutɔ. L'évangile apostolique. Nya mawunya yi ke nye apostolowo ƒe mawunya nyanyuia. Et non l'évangile qui a connu la dégradation Vɔ menye nyanyui yi ke kpɔ gbegblẽ o. en passant par Rome. Eke tso Roma dzi. Amen. Amen. Ainsi de suite. Kple dzivɔwo. Amen. Amen. Nous allons voir la deuxième caractéristique d'une église réveillée. Míagakpɔ hame yi ke nye hame yi ke mele alɔdɔm yi ke nyoa ƒe nu yi ke ɖo kpe dzi evelia. C'est l'assiduité aux réunions de l'église. Eye nye hameawo ƒe ƒoƒo ƒe vava ale yi ke wova nɛ. Amen. Amen. Le fait de venir à l'heure, le fait de venir chaque fois, Ale yi ke woava game dzi, ale yi ke woava gbe sia gbe. Le fait d'être zélé, Ale yi ke dzo anɔ ame me. Le fait de ne pas penser à ses propres intérêts, Ale yi ke womasɔ ame ŋutɔ ƒe gomekpɔkpɔ asɔ wɔ dɔ ye. Mais penser aux intérêts du royaume de Dieu. Vɔ woakpɔ abu tame ku ɖe Mawu fiaɖuƒea ƒe gomekpɔkpɔ ŋuti. Amen. Amen. Nous lisons Actes chapitre 2, verset 42. Actes 2, 42. Míaxlẽ dɔwɔƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 40 vea me. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans la prière. Amen. Amen. Donc ici, c'est lors de ces réunions qu'ils persévéraient dans l'enseignement, dans la communion fraternelle et dans les prières. Le ƒuƒoƒe alo le godoƒe me amewo kuna kutri le nufiafia kple gbedodoɖawo me le. Nous continuons jusqu'au verset 47, verset 43. Il dit, la crainte s'emparait de chacun. Vous voyez, le fait d'être ensemble, le fait d'être assidu, tout le monde avait la crainte de Dieu. Eyi ke woƒuna ƒu eye wo katã bɔna ɖe dua ewɔnɛ be vɔvɔ̃ nɔna ame sia ame me. Amen. Amen. Tout le monde était décidé de se donner à Dieu, Ame sia ame yatsɔ be eɖokui na Mawu, d'honorer Dieu. Be yeade bubu Mawu ŋuti. Et il se faisait beaucoup de prodiges et de miracles Eye par les nukunu apôtres. geɖewo dzɔna le apostolowo dome. Amen. Amen. À cause de l'assiduité, à cause du respect envers Dieu, l'honneur, tout ça, le fait d'être assidu, le fait d'être régulier, le fait de venir à l'heure et autre, Dieu faisait des miracles. Ale yi ke amewo vana game dzie, ale yi ke amewo medana ƒuƒoƒo la, ewɔnɛ bena Mawu wɔna nukunuwo le woa dome. Verset 44, il dit, tous ceux qui croyaient étaient dans le même lieu. Kpukpui 40 gblɔ be ame yiwo katã le xɔxɔ sem la, wo katã wobɔ ƒu le teƒe ma. Donc, régulièrement, le même lieu. Wo katã wobɔ ƒu edziedzi le teƒe ma. Cela va susciter beaucoup de questions. Ema awɔ biase geɖe na mi. Étant toujours dans le même lieu, est-ce qu'ils ne travaillent pas? Eke wonɔa teƒe ma gbe sia gbe aɖe, ɖewo mewɔ adzɔ ɖeke oa? Est-ce qu'ils ne mangent pas? Ɖewo meɖua nu oa? Amen. Amen. La réponse est de choisir la volonté de Dieu. Dieu pourvoira à tous nos besoins. Ɖoŋtia nye bena míatsã be míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu eye Mawu akpɔ kpɔtɛawo gbɔ. À quoi Dieu t'a appelé? Nu ka ŋuti Mawu yɔ wò ɖo? Amen. Amen. Vous savez ce que je suis en train de ressentir maintenant. Mienya nu yi ke mele se le ɖokuinye me fifia. Ce n'est pas tout le monde qui peut chaque jour se réunir avec les autres, prier et autres, adorer Dieu. Menye ame sia ame ga sia ga wòate abɔ ƒu kple ame kpɔtɛwo woaxɔ nusɔsrɔ̃ alo woado gbe ɖa o. Mais il y a des gens qui peuvent le faire et c'est des gens-là qui pourront amener le réveil. Ame aɖewo le wu la te ŋu wɔe eye ame mawoe la na be nyɔnyɔ ate ŋu ava. Amen. Amen. À toi de voir si tu es dans ce groupe ou pas. Ele nɔ be nàkpɔ gbɔwo ɖa kpɔ ɖe ne le ame mawo dome ma. Est-ce que tu fais partie Ɖe ou ne pas? Kpɔ gome le woa mea? Amen. Amen. Si tu fais partie, alors il ne faut pas avoir peur, il faut se lever. Eya ta ne be le kpɔ gome le woa le mele be vɔvɔ̃ ne wòalé o ke boŋ le be nàtsi te kaba. Dieu a besoin d'une armée forte pour vraiment amener le réveil dans l'église. Mawu hiã aʋakɔ sesẽ aɖe yi ke be wòahe nyɔnyɔ va hamea me. Et le temps est arrivé et Dieu a besoin de cette armée. Eye gamea su azɔ eye Mawu hiã na aʋakɔ ma. Ce n'est plus le moment de l'amusement. Meganye dzibeble ƒe ɣeyiɣi nye ya o. Amen. Amen. La suite dit, ils vendaient leurs propriétés et leurs biens et ils en partageaient le produit entre tous selon les besoins de chacun. Ils étaient chaque jour tous ensemble assidus au temple. Ils rompaient les pains dans les maisons, prenaient leur nourriture avec joie et simplicité de cœur. Amen. Donc ici, Amen. L'accent est mis encore l'assiduité dans le temple, dans les maisons et autres. Teƒe ya wogaɖo kpe dzi ale yi ke wovana bɔbɔ le hamea me edziedzi kple aƒewo me. Amen. Amen. Très assidu. Woli ke sese alo wodzɔ vevie nu. Ils n'aiment pas rater. Womedzia bena yewoada bɔbɔwo ƒu o. À moins que peut-être il y a eu une urgence. Ke ne nane dzɔ vevie ke ko. Donc ils font tout pour aller. Wowɔa nu sia nu be yewoakpɔ gome le bɔbɔwo me. Amen. Amen. Demandez-vous chaque fois la personne va là, est-ce qu'il reçoit quelque chose à cause de ça, il va. Miebiɔ mia ɖokuiwo se esia ye ame yina ɖe exɔna ɖe ŋuti ta wo yina ga sia gamea. Ce n'est pas possible. Menye ao meka ɖe dzi Tous o. les jours, il faut aller prendre guérison ou mariage, tous les jours. Comment? Donc il va faire plusieurs mariages. Gbe sia gbe ayi be yeaxɔ dɔyɔyɔ alo yeaxɔ nukunu alo yeaxɔ srɔ̃ɖe ke ne nenema ele srɔ̃ɖe ge ŋutɔe. Amen. Amen. Donc ce n'était pas ça leur mentalité. Menye eme nye woƒe tamesusu o. Amen. Amen. Leur mentalité, c'est de faire grandir le royaume de Dieu. Woaƒe tamesusu nye be yewoana be Mawu ƒe hame Mawu ƒe fiaɖuƒe wòati ɖe edzi. Dieu leur faisait comprendre que c'est comme ça qu'ils doivent faire pour pouvoir impacter le monde. Mawu wɔe ne woanya woado dzesi be nenema woawɔe ke ŋkpɔ woate awɔ dɔ ɖe xexea me dzi. S'ils n'avaient pas fait ça, le diable allait les arrêter. Ne womeke wɔe ale o la, Satana anɔ te wo le mɔ dzi. Amen. Amen. Nous continuons. Ye yi ɖe dzi. Nous allons lire Acte 19, versets 9 à 11. Míaxlẽm le dɔwɔƒe agbalẽ eta 91 kpukpui 98 va se ɖe ame 11. On dit, mais quelques-uns restaient endurcis et incrédules, décriant devant la multitude la voie du Seigneur. Il se retira d'eux, sépara les disciples et enseigna chaque jour dans l'école d'un nommé Tyrannus. Cela dura 2 ans, de sorte que tous ceux qui habitaient l'Asie, juifs et grecs, entendirent la parole du Seigneur. Et Dieu faisait des miracles extraordinaires par les mains de Paul. Amen. Amen. Donc ici, il nous a parlé des chrétiens d'Éphèse quand Paul est allé annoncer l'évangile dans la synagogue des Juifs à Éphèse. Teƒe ya woƒo ƒu ku ɖe mí kristotɔ yiwo nɔ Efeso la ŋuti eye ke Paulo yi be ƒo be gblɔ mawunya le hamea me. Donc certains n'avaient pas cru, mais ceux qui ont cru, alors ils n'allaient plus à la synagogue, mais il est allé chercher une école, un endroit neutre pour les réunir. Ame yi kewo xɔ se la womegayina ƒuƒoƒe o ke boŋ wole aƒewo me eya ta eva dzi teƒe aɖe sukulu aɖe me yi teƒe aɖe ke womeŋlɔ ŋkɔ aɖeke ta ɖe ŋuti o la ebɔ wo ƒu le teƒe ma. Amen. Amen. Et Paul enseignait la parole de Dieu là-bas tous les jours. Eye Paulo nɔ mawunya fiɔm le teƒe ma gbe sia gbe. Pendant 2 ans sans rater un seul jour. Eve ame eve mede ƒu ŋkeke ɖeka kpɔ o. Amen. Amen. Voyez-vous, Miele kpɔ ma. pendant 2 ans de réunion tous les jours. Eve sɔŋ wole subɔsubɔ wɔ gbeawo tso gbe. Aujourd'hui, les gens vont crier Egbea amewo woado aʋlawi que trop de spirituel. Be gbɔgbɔme ƒe nyawo le nu sẽm wu nu. Et c'est pourquoi les églises sont mortes. Nu ma wɔ be hamewo ku. Il y a le désordre. Enu gbegblẽ enu manyatanawo le hamea me. Amen. Amen. Quand ils faisaient ça, l'évangile s'est répandu, la vérité s'est répandue. Eye ke wonɔ wɔm alea la nyateƒea nyanyuia egbã le xexe katã me. Amen. Amen. Et puis Dieu faisait des miracles. Eye Mawu nɔ nukunuwo wɔm. Et Dieu a brisé les principautés, les dominations. C'est là-bas que se trouve le temple de Diane. Eye nu yi ke wonye fiavinyenye kple nusiwo katã la Mawu gbã wo fi ma ye Diane ƒe gbedoxɔa nɔ. Et il a confronté cette principauté de Diane. Eye wòtsi tre ɖe ŋuti eye Diane ƒe gbedoxɔ ma etsi tre ɖe ŋuti vevie. Amen. Amen. C'est Diane là qui doit être aujourd'hui reine du ciel. Diane ma eya nye dziƒo fianyɔnua egbea. Donc il faut que l'église soit en mesure de vaincre ça. Ele bena hamea ne wòate asu te be wòate ɖu edzi. Nous lisons aussi Acte 5, 42. Míagaxlẽ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 42. Actes chapitre 5, verset 42. Il dit 42, et chaque jour dans le temple et dans les maisons, il ne cessait d'enseigner, d'annoncer la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Amen. Amen. Donc c'était ça, chaque jour, dans les maisons, dans le temple, il ne cessait d'annoncer la bonne nouvelle. Les gens étaient là à écouter la parole tous les jours. Teƒe ya gbe sia gbe wobɔa ƒu le hamea me alo aƒewo me ado gbe ɖa eye amewo nɔna anyi. Amen. Amen. On ne doit jamais se dégoûter de la parole de Dieu. Mele be Mawu nya ne wòati kɔ mi kpɔ gbeɖe o. Ça ne doit jamais nous fatiguer. Mele be wòati kɔ mi kpɔ gbeɖe C'est o. ça, on dit dans les maisons, on n'a pas besoin de quitter pour venir à l'église tous Ema les gblɔ jours. be le Non. aƒewo me menye be esia yi woadzo ava hamea me ye o. Partout, si vous êtes deux, commencez par dire on va prier tel jour, tel jour. Teƒe ya teƒe ke mi le ne mi su ame eve la mi gblɔ bena gbea gbe kpu nukeke ya me míado gbe ɖa. Amen. Amen. Réunissons-nous, lisons la Bible, prions, exhortons-nous. Ele be míado go míaxlẽ Mawu ƒe nya míaxlɔ̃ mía nɔewo. Priez seulement. Míado gbe ɖa. À la fin, vous allez voir les Eye résultats. le eƒe nuwua míakpɔ nu yiwo ado go tso eme. Il n'y a pas de magie, c'est à travers ça que Dieu agit. Madigi mele o to yawo me Mawu ɖe azɔ le. C'est à travers ça que nos vies même seront transformées, To changées. ya me míaƒe agbewo woakpɔ tɔtrɔ le. Amen. Amen. Partout où tu es, vous êtes deux, c'est déjà suffisant. Fi sia fi ke ne le ne mi su ame eve koa esu vɔ. Il faut décider, l'ennemi va s'opposer, mais il faut arriver à le vaincre. Ele be nawɔ tiatia miawɔ tiatia elabena Satana atsi tre ɖe mia ŋuti vɔ ele bena mia ado ŋusẽ nu. Ce n'est plus le temps de prendre tout son temps à regarder la télévision. Meganye ɣeyiɣia nye ya bena ame atsɔ eƒe ɣeyiɣi katã anɔ didiƒe ŋkpɔmɔ kpɔm o. Parce que ah, je m'ennuie, au moins je vais regarder télé, et puis tu vas rester 2 heures, 3 heures sur la télévision. Elabe gblɔ bena mɔ ye le wɔ eya ta le be yeakpɔ tele wòanɔ tele gɔme gaƒoƒo 2, gaƒoƒo 3. Amen. Amen. Avec l'église primitive, il n'y avait pas les télévisions. Kple hame gbãtɔa didiƒe nukpɔmɔwo mele o. Amen. Amen. Donc, si nous aussi on veut vivre comme eux, Ne míawo hã mídze míanɔ agbe abe wo ene la, il faut aller cacher les télécommandes quelque part. Ele be aɖaŋu yiwo mísɔ si le míaƒe tele woa míawo la wo le teƒe aɖe. Amen. Amen. Donc, qu'on prenne peu de temps pour la télévision. Bena ɣeyiɣi vi aɖe koe míazã le didiƒe nukpɔmɔa ŋuti. Parce que l'ennemi arrive à nous avoir par ça. Elabe futɔ atona ma dzi le na mí kaba. Amen. Amen. Et aussi, les téléphones ne doivent pas devenir des idoles pour nous. Eye míaƒe kaƒomɔ hã meɖo la zu alegbaviwo na mí o. Amen. Amen. On ne doit pas être dépendant de ça. Menye bena míatrɔ zu kluvi ɖe míaƒe kaƒomɔwo o. Amen. Amen. Il ne faut pas que WhatsApp nous domine. Me nyo be WhatsApp ne wòaɖu mía dzi o. Ou bien Facebook. Alo Facebook ne wòaɖu mía dzi o. Ou bien Instagram, c'est ça. Amen. Amen. Toutes ces choses. Mele be numɔwo dometɔ ɖeke ne wòaɖu mía dzi o. On doit lutter. Ele be míaʋli. Amen. Amen. Il ne faut pas obliger Dieu un jour à détruire WhatsApp. Me mi megana bena wòazi ɖe Mawu dzi be gbe ɖeka wòagblẽ WhatsApp dome o. Amen. Amen. À cause des chrétiens, parce que Dieu va les forcer à se réveiller. Le kristotɔwo ta elabe Mawu la zi ɖe woa dzi bena woanyɔ. Amen. Amen. Que Dieu nous aide au nom de Jésus. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti le Il y a Yesu des ƒe gens ŋkɔ qui me. regardent trop la télé, alors Dieu vous appelle, il faut cesser cette habitude. Ame sia ame yi ke kpɔa tele sugbɔ Mawu le mía yɔ bena míado go ɖe nɔnɔme ma me. Amen. Amen. Ça ne doit pas nous dominer. Meɖo la ɖu mía dzi o. Le téléphone aussi ne doit pas nous dominer, on doit faire l'effort. Kaƒomɔ hã meɖo la ɖu mía dzi o ele be míaʋli. Amen. Amen. Il faut être à mesure de faire une semaine sans se connecter. Ele be nawɔ numetoto bena nawɔ kɔsiɖa ɖeka yi ke ye Sans se connecter. ma yi ke manɔ connecté o. Hein, c'est ça. Oui, et tu es tranquille. Tu dis cette semaine-là, je prie. Eye nagblɔ be kɔsiɖa la me le gbedogbe ɖa Je ne vais plus me connecter nye manɔ connecté o. pendant une semaine. Le kɔsiɖa ɖeka me. Après une semaine, tu vas mettre, tu vas voir ouah, Eye le 500, 800 messages non lus ou 1000 eye messages non lus. eye le kɔsiɖa ɖeka megbe nakpɔ bena woŋlɔ enu gbogbo aɖe yi ke mexlẽ o. Amen. Amen. Il faut zapper tout ça là. Ele be na tsɔ katã na ŋlɔ be wa katã. C'est vraiment urgent même ce que je dis. Ele vevie nu yi ke gblɔm mele. Très important. Ele vevie. Parce que l'ennemi se sert de ça pour nous faire du mal. Ele abe Satan le ya zã be yeawɔ baɖa na mi. Tout le monde, oh, on est pasteur, oh, on est qui, oh, tout le monde, il est dominé par ça. Ame sia ame meka ne pastor o eya le mía dzi ɖum. Amen. Amen. Vraiment, on doit prendre des décisions, des résolutions fermes. Ele be míawɔ tsatsa kplikpawo. Des résolutions fermes. Tsatsa kplikpawo. On risque de dire heureux ceux qui n'ont pas Android. Ɖekoe wòle be míagblɔ bena dzɔgbenyuietɔwo nye ame yi ke si kaƒomɔ gbadzagbadzamɔ mele o. Amen. Amen. Finalement, c'est heureux les pauvres, c'est ça? Ɖeko míagblɔ be dzɔgbenyuietɔe nye wɔamenɔwo. Amen. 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 Que Dieu nous aide au nom de Jésus. Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Oh. Amen. Acte 20. Et s'il faut prier, il faut prier au nom de Jésus. Le démon de WhatsApp, le démon de technologie, tu ne dois plus me dominer au nom de Jésus. Eye ne be míado gbe ɖa la, le míado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me bena aɖaŋuɖelamewo katã ƒe nu yiwo ɖo anyia womegaɖu edzi o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Aujourd'hui, c'est comme il y a un esprit qui est comme un aimant. Egbea ɖeko la gbɔgbɔ ɖe li ke le abe ema ene. Le téléphone est l'aimant. Kaƒomɔa nye ema. Et notre bras, c'est aussi ce que l'aimant attire. Eye míaƒe alɔa enye enudɔwɔnu yi ke dɔna kaƒomɔa. Amen. Amen. Partout tu es, ta main veut aller vers le téléphone. Eye teƒe sia teƒe yi ke lea, wòalɔ adi be ayi ɖe kaƒomɔa gbɔ. Chaque fois quelque chose dit, va prendre le téléphone. Eye esia yia, nane agblɔ be va sɔ kaƒomɔa. Chaque fois quelque chose dit, il faut allumer WhatsApp. Eye sia yia, nane agblɔ be la, ele be na asi WhatsApp. Il faut fouiller. Ele be na kaka eme. Il faut regarder. Ele be na kpɔe. Il y a les vidéos, il faut jouer. Enukpɔkpɔwo le ele be na kpɔ wo. Il faut lire les messages. Ele be na xlẽ nyawo yi wotsɔ de ɖa o. Toto, tata, toutes ces choses. Amen. Amen. Je ne suis pas dans cette affaire de Toto, tata. Hein. Nye mele Toto kple tata ƒe nya ma me o. Ni Bobo, Baba. Alo Momo kple Baba me o. Non, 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 non. Ao. Amen. Amen. Je sais pourquoi je mets, je sais, ça détruit spirituellement l'église. Menya nu yi ke ŋuti mele nya ya gblɔm ɖo, egblẽna gbɔgbɔme ƒe agbea dome na ame. Ça détruit. Egblẽnɛ. Gravement. Egblẽnɛ vevie. Si on savait. Nenye be míenya la. Ha. J'ai dit de faire une semaine sans se connecter. Je leur ai dit non. Megblɔe va yi alo be woawɔ kɔsɛ yi ke woma si kaƒomɔa bena woanɔ connecté o. C'est Dieu qui m'a dit ça un jour de faire une semaine sans se... Il faut apprendre à le faire. Mawue gblɔ nam gbe ɖeka ele be hã miasrɔ̃e be miawɔe. Amen. Non, Amen. il me dit de commencer par le faire. Ah, Mawu gblɔ nam be masrɔ̃e ale yi ke mate wɔe. Amen. Amen. Oui. Peut-être qu'il y aura une affaire, il y aura... Si quelqu'un me veut là, il n'a qu'à m'appeler. Ɖewo mahiã. Nenye be nyemenɔ connecté o la, nane ato ŋuti na va yi ao. Nenye be ame aɖe le dim la, ele nɛ be wòayɔm. Il a mon numéro ou bien? Nye kaƒomɔ le gbɔ, nye kaƒo be nɔba le gbɔ alo. Il n'a qu'à t'appeler. Ele nɛ be wòayɔ o. C'est ça. Nenema wòle. Plus de 90% des choses sont inutiles sur WhatsApp, je vous assure. Ele Faites même les calculs. le WhatsApp dzi la, enu bla asi ɖe ablasie le alɔfã dzi la, menyo na naneke o. Amen. Amen. Reste non connecté pour voir. Les gens qui te cherchent pour un truc important vont t'appeler. Ceux qui ce n'est pas important là, ils ne vont pas t'appeler. Nɔ anyi meganɔ connecté o kɔsira ɖeka eye nakpɔ bena ame yi ko le veve ɖe la woayɔ, ame yi ko mele veve o la womate yɔm Ils ne vont o. pas t'appeler. Womayɔ o. Amen. Amen. Que Dieu nous aide au nom de Jésus. Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti le Yesu Il ƒe faut ŋkɔ du me. WhatsApp délivre. Je suis délivré de tes mains au nom de Jésus. Wɔlɔ be WhatsApp me mekpɔ katsu to wò alɔme le Yesu ƒe ŋkɔ Je me. suis délivré de tes mains au nom de Jésus. Mekpɔ katsu to wò alɔme le Yesu ƒe Il ŋkɔ faut me. le prier comme ça. Ele be míado gbe ɖa C'est nenema. devenu un esprit. Etrɔ zu gbɔgbɔ. Ce n'est plus un être humain. Meganye amegbetɔe o. Amen. Amen. Je vais vous dire une chose. Magblɔ nya ɖe na mi. Vous allez comprendre pourquoi je parle d'un démon. C'est comme si ceux qui font ça, ils savent ce qu'ils font. Ceux qui créent ces choses, ils savent ce qu'ils font. Ee mele nya gblɔ be gbɔgbɔ ye wònye ame yi ke wɔ numɔ la wonya nu yi ke wɔm wole. Amen. Amen. Ok. Quand tu as un téléphone, WhatsApp, un téléphone qui a WhatsApp, Ne ye be le ɖo kaƒomɔ aɖe yi ke dzi WhatsApp lea, quand tu envoies un message à un certain, par exemple, j'envoie un message à Esther. Le kpɔ ɖe me ne meŋlɔ nu de ɖe Esther, Quand je lui envoie, ne meŋlɔ nu de ɖe, il y a une machine aux États-Unis. Ee aɖaŋuɖemɔ aɖe le Amerika ƒe anyigba dzi qu'on appelle serveur. Eye ke woyɔna be serveur. Et sur cette machine, il y a le numéro de Esther. Eye le aɖaŋumɔa dzia Esther be kaƒomɔ be nɔmba le edzi. Donc quand je dis j'écris à Esther, Eye ne megblɔ be meŋlɔm ne Esther la, donc le message va vers ce numéro-là sur cette machine aux États-Unis quelque part. Eye nu ma yi ke meŋlɔ de ɖe Esther eyina ɖe aɖaŋuɖemɔ ma dzi le Amerika ƒe anyigba dzi. Ou ça peut être en Chine quelque part. Alo ate nɔ China. Amen. Amen. Et maintenant, il y a quelqu'un là-bas qui va se charger de renvoyer le message à Esther. Eye ame ɖe anɔ teƒe ma yi ke akpɔ gbɔ be yeatsɔ enya de ɖe Esther. Ce n'est pas un homme. Menye amegbetɔ ye o. On appelle ça un logiciel. Woyɔnɛ bena aɖaŋuɖeɖe ƒe mɔ aɖe. Donc c'est lui qui va se charger de véhiculer le message. Eye kpɔna gbɔ bena yeatsɔ nya de ɖe amewo. Et donc il y a beaucoup de choses, on les appelle des processus. Eye nu sugbɔ le me eye woyɔna be ɖoɖowo. Vous savez comment on les appelle en anglais? Mienya ɖe ko woyɔna le yo English ƒe gbe mea? On les appelle diamond. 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 Ah, ye ma se mi le wo nana mo yɛrɛ le yo English yovu ƒe gbe me ma. Diamond. Diamond veut dire démon. Amen. Diamond la abe ɖe míase gɔme enye gbɔgbɔvɔ. Amen. Amen. Vous voyez le nom que même ils donnent à leurs choses. Miekpɔ nukɔ yi ke wotsɔ na woƒe nuwoa? Ce que nous utilisons, ils appellent ça eux-mêmes. Nu yi ke zãm ye mi le wɔwɔ le yɔ be gbɔgbɔvɔ. Ils disent démon. Ils appellent ça démon. Wole yɔ be gbɔgbɔvɔ. Est-ce que c'est par hasard ils vont appeler ça démon? Ee ŋdzogo nu enye be woyɔ be gbɔgbɔvɔa. C'est ça. Donc, le diable est à l'œuvre jusqu'à il ne cache même pas les choses. Satana ele dɔ dzi kaka megale nuwo wlɔm gɔ̃ hã o. C'est un démon est là en train de jouer avec nous. Gbɔgbɔvɔ ye le teƒe ma le dɔ wɔm kple mi. C'est créé par un homme, mais eux-mêmes ils lui ont donné le nom démon. Amegbetɔe wɔe vɔ wotsɔ ŋkɔ nɛ bena gbɔgbɔvɔ. Amen. Amen. Là, il faut dire, laissez-moi tranquille. Technologie et autres là. Je ne suis pas Ele esclave de bena ça. míagblɔ na nugbɔdede ƒe nuwo katã bena woɖe asi mi míavo. Amen. Amen. C'est le temps d'être assidu à l'enseignement, à la prière, à la méditation de la parole de Dieu. Amen. Gaƒoƒoe nye ya bena míatsɔ mía ɖokuiwo amla ɖe gbedodoɖa kple mawunyasɔsrɔ̃ me. Amen. Amen. De se lever la nuit et crier à Dieu pour l'avancement de son royaume. Be míatsi te le zɔ me ado gbe ɖe Mawu ne eƒe fiaɖuƒe be takeke ŋuti. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Délivré de toutes ces choses-là. Ele be míakpɔ kawetsi tso numɔwo katã me. Et si nous décidons, Dieu nous aidera. Eye ne míeyɔ tiatia la, Mawu akpe ɖe mía ŋuti. Amen. Amen. Acte 27. Dɔwɔƒe agbalẽ eta 27. Acte chapitre 20, verset 7. Dɔwɔƒe agbalẽ eta 27. Il dit, le premier jour de la semaine, nous étions réunis pour rompre le pain. Paul, qui devait partir le lendemain, s'entretenait avec les disciples. Il prolongea son discours jusqu'à minuit. Amen. Amen. Donc ici, on nous dit Paul qui prêchait jusqu'à minuit. Teƒe ya wole gblɔm be Paulo enɔa mawunya gblɔ kaka va se ɖe zãga 20. Si aujourd'hui, là, en prêchant, je continue jusqu'à 22 heures, est-ce que les gens ne vont pas vouloir me tuer? Egbea ne mele mawunya gblɔ kaka va se ɖe ga wɔ ɖe amewo ma di be yewoawu ma. Ok. On va lire verset 11. Míaxlẽ kpukpui ame 11. Quand il fut monté, il rompit le pain et mangea. Il parla longtemps encore jusqu'au jour. Amen. Amen. Après quoi, il partit. Amen. Amen. Finalement, ce n'est plus minuit, hein. C'est quand il a commencé un enseignement, on peut dire 18h jusqu'à matin. Le nuwua eganye zãga 20 ye wo lo ke boŋu ko la be wotɔ dzi wotrɔ me gade wova kpa ŋdika nye gade Je ene. vais faire les calculs, 18h à 24h, ça fait. 18 plus combien donne 24? 6. 6 plus 6, environ 12 heures d'affilée d'enseignement. Les gens sont en train d'écouter la parole de Dieu. Míate agblɔ be wɔ gaƒoƒo ame 12 yi ke wonɔ Mawu nya sem eye amewo nɔ anyi wole nya sem. Amen. Amen. Si nous considérons que le premier jour de la semaine, c'était le soir du samedi. Ne míesɔe bena kɔsiɖa ƒe ŋkeke gbãtɔa enye mlimliagbe ƒe wòtrɔ la. Et c'est fort probable que ça doit être ça. Eye meka dzi be nenema wòɖo la nɔ. Mais ceux qui disent que maintenant le culte doit être dimanche disent que c'était dimanche. Eye ame yi ke le gblɔ bena kɔ subɔsubɔa kɔsiɖagbe woɖo la wɔe la. Ils disent que c'était dimanche le Wogblɔ jour-là. Bena kɔsiɖagbe wowɔ nu ya. Pour eux là, c'est grave. Parce que si c'est dimanche, il a commencé 6 heures jusqu'à pendant 24 heures sans repos, il peut tenir. Et les gens sont là. Eye mexɔ se bena manye kɔsiɖagbe elabena agblɔ Mawu nya kaka gaƒoƒo ame 12 eye amewo agakpɔtɔ anɔ anyi ya. Amen. Amen. C'est pas possible. Nyemeka ɖe dzi o. Bon, ça c'est une parenthèse pour faire comprendre les gens qui se lèvent pour dire des choses que Dieu n'a pas dit. Eya enye nya koe míegblɔ be ame aɖewo li wogblɔ nya ɖewo yi ke Mawu megblɔ o. Parce qu'ils se basent sur ça pour dire que Paul, et même il y a des traductions de la Bible qui disent que c'était dimanche. D'autres disent samedi soir, d'autres disent dimanche. Vous voyez tout ça mélange. Eye Biblia ƒe gɔmeɖeɖe ɖewo gblɔ bena kɔsiɖagbe eye ame aɖewo gblɔ be mlimliɖagbe. Et certains se basant sur ça disent que c'est dimanche que l'apôtre Paul faisait le culte avec les gens. Eye ame aɖewo nɔ te ɖe adzi gblɔ bena kɔsiɖagbe apostolo Paul ewɔna tsɔtsi alo dena sɔleme kple amewo. Alors que ce qu'ils disent, c'est faux. Parce qu'on n'a pas dit qu'il faisait un culte. Il devait quitter, il s'est réuni, c'était le premier jour, certainement samedi soir. Donc il devait quitter et ils se sont réunis. Il faisait un long enseignement avant de les quitter parce qu'il n'a pas le temps. D'ailleurs même, il faisait les cultes tous les jours. Pourquoi on va dire que il a décidé? Bon, il faisait les enseignements tous les jours. Pourquoi on dit maintenant qu'il a décidé de faire le culte dimanche? Teƒe yawo gblɔ bena eɖo la dzo vɔ la kpɔtɔ yi ɖe nufiafia dzi kaka va se ɖe zã ga 12. Nu ka ye amewo le gblɔ bena kɔsiɖagbe? Ne míasɔe le nyakpe me tsɔtsã la, efia nu eyina ɖe nufiafia dzi gbeawo tso gbe nukeke sia nukeke. Nu ka ta woagblɔ be nukeke ya dzi wowɔe ɖo? Amen. Amen. Ça, ce sont des parenthèses. Eya nye nya yi ko mele nya me vɔ la Mais míaɖo pour ŋku faire le woa dzi. comprendre comment les gens sont capables de s'asseoir, de suivre un enseignement pendant 12 heures ou 11 heures. Vɔ bena míasɔ ana míase gɔme be aleke amewo nɔ anyi le Mawu nya ɖe se alo nufiafia ɖe se kaka gaƒoƒo ame 12 Et sɔŋ. aujourd'hui, peu de temps, les gens commencent par crier. Eye egbea gaƒoƒo vi aɖe ko amewo dze ɣlidodo. Amen. Amen. Et vous savez, les gens qui font ça, Mienya ame yi ke wɔna nu ma wɔa tɔŋgbea. c'est que Dieu va les faire là. Mienya nu yi ke Mawu awɔ ku woa. Je vous assure, ces gens-là vont avoir des. Si tu le fais, il faut se repentir. Ame mɔ tɔŋgbe la woa nutsogbɔ adzɔ le woa dzi ne be le numɔ tɔŋgbɔ ma le be natrɔ dzimetoe me. Parce que tu es venu chez Dieu, il ne faut plus penser je veux partir parce que ça veut dire que tu ne l'aimes pas. Alors que la Bible dit celui qui n'aime pas Dieu est maudit. Le va Mawu gbɔ le lɔe ta ye eya ta mele be nanɔ ɖi kem be yeadzo. Biblia gblɔ bena ame yi ke melɔ̃ Mawu o la enye ame yi ke woƒo fi de. Amen. Amen. Tu t'attires la malédiction toi-même. Wò ŋutɔ nèle fiƒode yɔm ɖe wò agbe dzi. Et c'est quoi? Et que si tu fais ça et tu pousses, peut-être l'homme de Dieu va dire comme ils ne sont pas contents, je laisse. Alors que Dieu, c'est à travers ça qu'il agit. Vous êtes en train de faire quoi? De bloquer la main de Dieu. Ene be Dites le non à Dieu. Ene mi le wɔm alea ka kple nukumewo wɔwɔ la Mawu ƒe ame ale va zi ɖe dzi bena yeanɔ te nua. Ene mi le wɔm alea alea míele nɔ te Mawu ƒe asi be wòawɔ dɔ. S'il a quelque chose à dire, il va dire les gens veulent partir, donc je dois couper peu. Il n'est plus libre de se laisser conduire par Dieu. Ne nane le si wòagblɔ la agblɔ be awɔ amewo di be akpa kaba ta mevo be yeagate agblɔ nya yi ke wòagblɔ o. Amen. Amen. Nous avons 6 jours, donnons un jour à Dieu. Nukeke ama 7 le mía si le sɔ keke ɖeka na Mawu. 24 heures, c'est pour Dieu. Gaƒoƒo 24 na Mawu. Mais nous, nous venons ici, c'est à peine 2 heures ou 2h30. Au plus, c'est 3 heures. Mais les gens, des fois, c'est trop pour eux. Mía va teƒe ya gaƒoƒo 2 gaƒoƒo kple afã ne sugbɔ ŋu la nye gaƒoƒo ame 3 vɔ la amewo nɔ adi tim. Dans les 24 heures pour Dieu même, on a pris seulement 3 heures. Le gaƒoƒo 24 ne ame ne Mawua. Gaƒoƒo 3 ekoe miete tsɔ. Pourquoi vous voulez que l'église de la soit réveillée encore? Nu ka ta miegblɔ be hamea ne wòanyɔm ɖo? Ça doit être une église qui dort, c'est tout. Eɖo anye hame yi ke le alɔ dɔm kpoe. Ça, c'est clair. Qu'est-ce que Dieu peut faire dans ça? Nu ka Mawu ate wɔ le emea me? Il ne peut rien faire. Il ne peut rien faire. Mate wɔ naneke o. Amen. Amen. Une église comme ça, il n'y a rien. Hame yi ke le alea naneke mate nɔ eme o. Dieu ne fait pas magie. Tu restes devant lui, tu passes ton temps. Il y a un temps. Il peut dire c'est après 5 heures, il va te parler. Toi, tu dis 2 heures, c'est trop. Il dit, ah, ok, vas-y. Va Mawu faire. Mewɔna madigi o. Ɖewomahi la le gaƒoƒo 5 megbe ke ŋgbe wòawɔ naɖe nɔ vɔ ke wɔ gaƒoƒo 2 la le gblɔ be esu alea. Ne eve le alea la mate wɔ naneke o. Je donne souvent, c'est l'exemple de Moïse qui me dit quelque chose. Mose ƒe kpɔɖeŋue egblɔ nya ɖe nam. Dieu même l'a appelé, viens, je vais te donner la loi. Mawu ŋutɔ gblɔ be va matsɔ sea na wò. Et il arrive, Eye ke wòva ɖoa, Dieu garde silence. Mawu zi ɖoɖoe. Dieu ne l'appelle pas, Dieu se tait pendant un jour, 2 jours, 3 jours sans rien lui dire. Mawu bɔ nu kpɔe nukeke 1, nukeke 2, nukeke 3 megblɔ nya ɖeke nɛ o. Avant de commencer par lui parler. Ke ŋgbɔ va tsɔ nuƒoƒo nɛ. Dieu se révèle ainsi que c'est comme ça il est. Mawu le ɖe fiam be alea ye le nye ya. Que tu dois l'aimer. Be le ɖo la lɔ̃ ye. Moïse devait oublier tout ce qui se passe dans la vallée. Ele na Mose be ne wòaŋlɔ be nu sia nu yi ke le dzɔdzɔm le balia me. Donc c'est ce que Dieu voulait lui faire comprendre. Nu mae Mawu di be wòase egɔme. Même s'ils vont commettre bêtise, ça ne le regarde pas. Ne woagawɔ nu manyata na hã meka eya mea o. Moïse avait une femme, tout ça à la main. Dieu a dit, reste, reste. Mose la nyɔnu kple wonɔ si vɔ Mawu gblɔ bena ao nɔ te. Et il a fait maintenant 40 jours. Eye wowɔ nukeke 40. Amen. Amen. Est-ce que aujourd'hui nous avons ce courage de passer assez de temps devant Dieu? Egbea ɖe ɖe ye nutetea le mía si be míawɔ game sugbɔ ŋutidɔ kple Mawua? Et si on ne peut pas passer ce temps devant Dieu, quelle gloire on peut avoir? Eye ne mi mate wɔ gaƒoƒo yawo wɔ ɖe nutikekɔe ke ate asu mía si. Quand Moïse descendait de la montagne, on dit que sa physionomie, ça brillait. Eye ke Mose nɔ ɖiɖi tso toa dzi la, wogblɔ be eƒe ŋkume nɔ keklẽm. Parce qu'il était en face de Dieu. Elabe nɔ Mawu ƒe ŋkume. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que nous, nous faisons? Vɔ egbea nu ka wɔ míawo ya míele? Pourquoi nous sommes devenus si paresseux? Nu ka ta míezu kufiatɔwo alea? Amen. Amen. Pourquoi nous... Il faut programmer la vie. Je sais qu'aujourd'hui, c'est pour Dieu là. Même si c'est minuit là, je suis prêt. C'est des gens comme ça, Dieu veut. Ele be míawɔ dɔ ku ɖe míaƒe gamewo ŋuti. Míagblɔ bena egbea Mawu tɔ ye. Ne ganye zã ga 10 hã la, mewɔ naneke o. C'est pourquoi Dieu avait établi le sabbat pour les Juifs. Le 7e jour, vous ne faites rien. Tous les 24 heures, c'est pour moi. Vous, toutes vos pensées sont sur moi, c'est-à-dire l'adoration, la prière, tout ce temps, c'est pour ça. Il n'y a pas autre chose. Nu ma ta ye Mawu ɖo sabat anyi na Israelviwo bena nukeke 7lia gbe la womawɔ naneke o. Ke boŋ woanɔ agbe le nufiafia, gbedodoɖa, Mawu nyasesewo ɖeɖe me ko. Amen. C'est ça l'amour envers Dieu. Eya nye lɔlɔ̃ de ɖe Mawu gbɔ. Sans ça, il n'y a pas l'amour. Eya manɔme lɔlɔ̃ mele o. Et nous allons traîner. Eye mía tsi mɔ dzi. Et Dieu ne fera rien. Mawu mawɔ naneke o. Amen. Amen. Il nous laissera comme ça. Aɖe asi mí alea. C'est nous qui avons décidé. Míawoe wɔ tiatia. Donc il est temps de se repentir. Vɔ gamea su be míatrɔ dzime. Il est temps de se convertir. Gamea su bena míatrɔ. Il faut qu'on soit même content lorsque on est là et puis ça dure. Ele be dzi nadzɔ mí ne be míeli eye subɔsubɔ le didim ɖe edzi. Peut-être que Dieu, pendant ce moment, veut faire quelque chose après. C'est pourquoi il laisse le truc durer. Ɖewomazi Mawu di be yeawɔ nane na mí le emegbe eya ta wòɖe asi be wòle didim ɖo. Amen. Amen. Il est temps pour nous d'en vient que ce soit louange, qu'on ne se presse pas. Adoration, qu'on ne se presse pas. Eya ta gaƒoƒoa su azɔ. Ne míeva la, nenye be gbedodoɖa ye o, nenye Mawu kafukafu ye o, Mawu subɔsubɔ ye o, Mele be míanɔ didim le eme o. Amen. Amen. Il ne faut plus se presser. Mele be míaganɔ didim o. On a les autres jours pour nous. Nukeke kpɔtɔewo la míatɔwo nye. Le seul jour pour Dieu, donnons-lui son jour. Nukeke ke nye Mawu tɔ ale be míatsɔe nɛ. Ce qui est marrant même, le fait de lui donner le jour là, est-ce que c'est pour la bénédiction de Dieu? C'est pour nous bénir même. Ce n'est pas pour lui. Nu yi ke ŋutɔ be ɖe mea ɖe ne mítsɔ nukeke ma na Mawu aɖe, Mawu ƒe yayra wònye alo míatɔe wònye. C'est pour nous faire du bien. Sinon, Dieu a gagné quoi dans? Mawu di be wòawɔ nyui na mí koe. Nu kae Mawu ya ate kpɔ tso eme? Amen. Amen. Que Dieu nous aide dans le nom de Mawu ne Jésus-Christ. kpe ɖe mía ŋuti le Yesu Qu'il nous ƒe aide ŋkɔ à me. prendre cette décision, Ne kpe ɖe mía ŋuti be míawɔ tiatia à sia, nous repentir, be míatrɔ dzime, à changer be míatrɔ et míaƒe à nɔnɔme, devenir une église vivante, be míanye hame yi ke le agbe, une église forte, hame yi ke sẽ nu, des gens qui ne tremblent pas, ame yi ke meʋuʋuna o, des gens qui peuvent faire trembler le camp de Satan. Ame yi ke woana be Satana ƒe agbadɔ wòate ʋuʋu. C'est des gens comme ça. Ame mɔ tɔŋgbee. Ce n'est pas les gens qui sont bons, mais ils prient un peu, je suis fatigué, ça dure trop, je dois aller préparer ça. Tu savais qu'aujourd'hui c'est le culte, il fallait faire ton programme. Menye ame yi ke gblɔ be awo gbedodoɖa le didim ŋutɔ meyina ɖe nu ɖa ge ele na be nawɔ ɖoɖo elabe le nyanyuie bena egbea sɔlemee. Amen. Amen. Et Dieu nous bénira abondamment. Eye Mawu ayra mi le Et agbɔsɔsɔ sa me. Grâce sera sur nos vies. Eye eƒe amenuve anɔ míaƒe agbewo dzi. Amen. Amen. Et nous verrons que ce que nous étions, nous ne le sommes plus. Eye míava kpɔ dzesi be nu yiwo míenye va yia míemeganye egbea o. Il y a des choses les gens font, tout ça. C'est caché, c'est caché. Dieu ne révèle pas. Des choses Enuwo sont cachées. Le yi ke amewo le wɔwɔm la ele wɔwɔla me Mawu mele wo ɖem fiafiam Il y o. a des choses qui ne vont pas, mais cachées. Naɖewo mele yim o vɔ wole wɔwɔla me. Manque de sérieux. C'est le Ee manque de emɔ sérieux. xexe ɖoɖo mele o. C'est le manque de consécration qui cause. Ɖokuitsɔtsɔ na vevie mele o. Amen. Amen. Que Dieu nous aide au nom de Jésus. Mawu ne kpe ɖe Donc, mía ŋuti le Yesu troisième ƒe ŋkɔ me. caractéristique de l'église réveillée, c'est l'amour. Nu yi ke gaɖo kpe hame yi ke nyɔa dzia enye lɔlɔ. Alors, nous voyons ça dans Acte 4, 32 à 35. Míakpe le dɔwɔƒe agbalẽ tame ne kpikpi 34 va se 35 me. Acte 4, 32 à 35. Dɔwɔƒe agbalẽ tame ne kpikpi 32 va se 35. Il dit, la multitude de ceux qui avaient cru n'était qu'un cœur et qu'une âme. Nul ne disait que ses biens lui appartinssent en propre, mais tout était en commun entre eux. Les apôtres rendaient avec beaucoup de force témoignage de la résurrection du Seigneur Jésus, et une grande grâce reposait sur eux tous, car il n'y avait parmi eux aucun indigent. Tous ceux qui possédaient des champs ou des maisons les vendaient, apportaient le prix de ce qu'ils avaient vendu et le déposaient aux pieds des apôtres. Et l'on faisait des distributions à chacun selon ce qu'il en avait besoin. Amen. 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 Ici on dit ils étaient, ils s'aimaient entre tous, l'amour. Teƒe ya wogblɔ bena wolɔ̃na woa nɔnɔewo. Amen. Amen. Et si quelqu'un a besoin, on peut l'aider. Eye ne be ame aɖe hiã nane la woate ŋu akpe ɖe enu. Ceux qui ont beaucoup, c'est-à-dire le superflu, peut-être tu as deux terrains, tu vends l'autre terrain pour aider l'église. Ame yi ke nu le woa si ɖo ma zi la anyigba ame eve le asi o. Amea esa ɖeka atsɔ ga va ba tsɔ ma na ame kpɔtɔewo. Les gens savaient qu'ils sont devenus étrangers sur la terre. Amewo va kpɔ dzesi bena vavã la Amedro. Amedzro yiwo nye le anyigba dzi. Eh ben, pourquoi tu as des richesses, tu les gardes alors qu'il y a le besoin pour le royaume? Nu ka ta enunɔamesiwo le asi o vɔ le nya be hiahiã le Mawu fiaɖuƒea me? Déjà, même des gens qui sont comme ça, je ne suis pas sûr qu'ils iront au ciel. Ame yi ke wole alea nyemeka ɖe dzi gɔ̃ hã be woate ɖe dziƒo o. Parce qu'il n'est pas sûr, c'est pourquoi il compte sur les choses. Elabe womenya o eya wole kakaɖomɔwo dzi ɖo. Tu n'es pas sûr qu'il y a un ciel et autre. Pourquoi maintenant tu iras? Tu n'iras même pas. Ne menya be dziƒo aɖeke le o ɖe ale na woayi mate yi o. Amen. Amen. Que Dieu nous aide à changer au nom de Jésus. Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti míatrɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Quatrième caractéristique, c'est la sanctification. Nu yi ke gaɖo kpe le hamea dzi be hamea ele nu zɔm la ye nye kɔkɔenyenye. Amen. Amen. Là, nous lisons Acte 5, 1 à 11. Mais un homme nommé Ananias avec Saphira, sa femme, vendit une propriété et retint une partie du prix. Sa femme, le sachant plus, apporta le reste, le déposa aux pieds des apôtres. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit et que tu as retenu une partie du prix du champ? S'il n'eût pas été vendu, ne te restera-t-il pas? Et après qu'il a été vendu, le prix n'était-il pas à ta disposition? Comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein? Ce n'est pas à des hommes que tu as menti, mais à Dieu. Ananias, entendant ces paroles, tomba et expira. Amen. Amen. Ici, Dieu nous montre ce que c'est que la sanctification dans l'Église. Fika Mawu ɖe fia mi nu yi ke nye kɔkɔenyenye le hamea me. Il y avait la sanctification de telle manière que Kɔkɔenyenye li ale be simple mensonge, alakpadada ko la les gens sont morts amewo ku. À cause du mensonge. Le alakpadada amewo ku. Amen. Amen. À cause du mensonge, Le alakpadada ta les gens sont morts. Amewo ku ɖo. Mais aujourd'hui, regardez ce qui se passe dans Vɔa l'église. Egbea mi kpɔ nu yi ke le dzɔ le hamea me ɖa. Hein? Les gens font du mal, ça ne, Dieu ne fait rien. Dieu Ah. n'est plus dans l'église. Amewo le baɖa wɔm vɔ Mawu mele nya ɖeke gblɔm o. Mawu megale hamea me o. Hein? Dieu, s'il est là, il va punir les gens. Ne Mawu le la ahe to na amewo. Les chrétiens mentent facilement à rien. Kristotɔ le alakpa dam bɔbɔe ɖe vɔ naneke o. Ça ne les gêne pas. Meɖea fu na wo gɔ̃ hã Ils o. volent, ça ne les gêne pas. Wole fifi meɖea fu na wo o. Adultère, ça ne les gêne pas. Wowɔ ahasi mewɔa nukpe na wo o. Fornication, ça ne les gêne pas. Wowɔ amatre meɖea fu na wo o. La colère, toutes ces choses, ça ne gêne personne. Woléa blanui vɔa meɖea fu na wo o. Amen. Amen. Donc, nous devons cesser ces choses. Ele be míaɖe asi le numɔwo ŋuti. Et même dans l'église, il y a les idoles dans l'église, les statues, tout ça là, dans les églises. Hamea me ŋutɔ hã ee e- enutatawo le eyi ke amewo le subɔsubɔm. Amen. Amen. C'est dangereux. Eya enye afɔku. Donc, nous devons vraiment retourner à cette église. Ele be míatrɔ ɖe hame ma me. Maintenant, cinquième caractéristique, c'est la puissance de Dieu dans l'église. Nu yi ke gaɖo kpe hame yi ke le nuzɔa dzia ye nye Mawu ƒe ŋusẽ. Amen. Amen. Cela est annoncé dans Acte 1, 8. Il dit, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. Amen. Donc ici, Jésus même annonce qu'ils auront une puissance. Teƒe ya Yesu ŋutɔ le gbeƒã ɖe bena wo la xɔ ŋusẽ ɖe. Donc il doit avoir la puissance dans l'église. Ele be ŋusẽ wòanɔ hamea me. Amen. Amen. Acte 2, 43. Dɔwɔƒe agbalẽ eta 43. La crainte s'emparait de chacun et il faisait beaucoup de prodiges, de miracles par les apôtres. Amen. Amen. Donc il y avait des miracles. Vous voyez, dans l'église réveillée, il y a des miracles que Dieu fait. Hame yi ke nyɔmea Mawu wɔna nukunu le hame ma me. Des miracles, l'homme va regarder, il va s'étonner. Nukunu yi ke amegbetɔ akpɔ eye wòawɔ mɔ ya nɛ. Amen. Amen. Nous lisons aussi Acte 5, 12 à 16. Míagaxlẽ dɔwɔƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 20 va se kpukpui 90 dzi. Beaucoup de miracles et de prodiges se faisaient au milieu du peuple par les mains des apôtres. Ils se tenaient tous ensemble au portique de Salomon et aucun des autres n'osait se joindre à eux, mais le peuple les louait hautement. Le nombre de ceux qui croyaient au Seigneur, hommes et femmes, s'augmentait de plus en plus, en sorte que on apportait les malades dans les rues, qu'on les plaça sur les lits et des couchettes, afin que lorsque Pierre passa, son ombre au moins couvrit chacun d'eux. La multitude accourait aussi des villes voisines à Jérusalem, amenant des malades et des tourmentés par les esprits impurs, et tous étaient guéris. Amen. Amen. Vous voyez ici, on nous dit qu'il y avait toujours des miracles, des guérisons et autres. Dieu faisait toutes ces choses. Teƒe yawo gaɖo kpe dze bena nukunu kple dɔyɔwo le Mawu wɔ nu geɖewo le hamea me. Et l'ombre de Pierre même guérissait les malades. Eye Petro ƒe vɔvɔli tsã nɔa dɔyɔm na amewo. Amen. Amen. Vous voyez, c'est merveilleux. Eya enyo ŋutɔ. Dans l'église d'Éphèse, il y a eu ça aussi. Le Efeso ƒe hamea mea nu ma tɔgbe dzɔ. On dit que les gens mettaient leurs mouchoirs sur Paul. Et ils mettaient ça sur les malades étaient guéris. Amewo tsɔna woƒe takuviwo va da ɖe Paulo dzi ye wobe trɔ da ɖe woƒe dɔnɔwo dzi woƒe dɔnɔwo kpɔna hayahaya. Amen. Amen. Ils mettaient ça sur les démoniaques et les démons quittaient. Wotsɔ da ɖe ame yi ke gbɔgbɔvɔ le fu ɖe na ye gbɔvɔ dona go le wo ame. Amen. Amen. L'endroit où il a prêché pendant 2 ans sans arrêt. Teƒe yi ke wo fia nu le ƒe 2 eyi ke menɔ te o. Vous voyez, ça s'accompagne d'un miracle. Eya ewɔe bena nukunu dze eyome. Amen. Amen. Sixième caractéristique qui est la dernière, c'est beaucoup de conversions. Enu yi ke ɖo Beaucoup de conversions. Enu yi ke gaɖo kpele dzi eyi ke nye adelia ye nye dzimetɔtrɔ sɔgbɔ. Nous lisons Acte 2, 41. Míaxlẽ le dɔwɔƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 41. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés et en ce jour le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Amen. Amen. Un seul jour, 3000 personnes environ se Gbe convertirent. ɖeka la ame abe ame alokpe 3000 ene wotrɔ dzime. Voilà, c'est ça une église réveillée. Eya nye hame yi ke nyɔ. Acte 5, 14 aussi. Dɔwɔƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 40 hã. Il dit que le nombre de ceux qui croyaient au Seigneur, hommes et femmes, s'augmentait de plus en plus. Amen. Ça ne fait que augmenter. Le gblɔ be ame yi ke wole xɔse la, ŋutsu kple nyɔnuwo la, wole dzidzim ɖe edzi. Amen. Amen. Ça ne fait que augmenter. Wole dzidzim ɖe edzi ga sia game. Acte 2 aussi, 47. Dɔwɔƒe agbalẽ eta 2 kpukpui 46. On dit louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Amen. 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 Chaque jour, les gens se convertissaient. Gbe sia gbe la amewo nɔa dzime trɔm. C'est comme ça l'église réveille. Nenemae hame yi ke nyɔ la le. Maintenant, nous allons voir les caractéristiques d'une église endormie. Azɔ míakpɔ nu yi ke woate ŋu aɖo kpe dzi be hame ya ele alɔ dɔm. Et nous-mêmes, on va voir si nous dormons ou bien nous sommes réveillés. Eye ne be míekpɔ la míalé ŋku ɖe ŋuti be ɖe míele alɔ dɔm loo alo ɖe míenyɔa. Un, peu de prière. Tutu gbã gbedodoɖa ʋɛ aɖe. Amen. Amen. Deux, Evelia. paresse. Kufia. Retard aux réunions. Woati megbe le bɔbɔwo ŋuti. Peu de réunions. Bɔbɔwo vava ma sugbɔ o. Pas des réunions dans les cellules, dans les maisons. Bɔbɔ manɔ aƒewo me o. Réunions de courte durée. Bɔbɔwo la eyi vi aɖe ko woanɔ zazãm le woa me. Le désir de vite quitter l'église. Didi vevie be yewoadzo le subɔsub hamea me kaba. Caractéristique d'une église endormie. Ça. Nu yiwo ɖo kpe ɖe hame yi ke le alɔ dɔm dzia woe Une nye mawo. église endormie, c'est un ensemble de personnes endormies. Hame yi ke le alɔ dɔm ye nye ame yiwo katã wole alɔ dɔm woƒe ƒuƒoƒe. Amen. Amen. C'est ça. Nenema wòle. On ne doit pas dormir. Mele be míadɔ alɔ o. Et Jésus dit que il viendra prendre une église glorieuse. Pas des gens de... Je me demande, on risque d'être étonné. On risque que Dieu va dire, il ne nous connaît pas en tant qu'église. Yesu bena yeatrɔ va yeava tsɔ hame yi ke nye hame dzeanyi, hame yi ke le kɔkɔe ɖea eye yeava tsɔ adzoe. Ne míenya wɔwɔ la, ah. Eh, si on dit nous tous comme ça en enfer, c'est grave, non? Ne wogblɔ mía katã yi ke le fi yi ke dzomavɔ mea, eye anyra ŋutɔ lo. Amen. Amen. Donc on doit se réveiller. Ele be míanyɔ. Il est temps de se réveiller. Gamea su be míanyɔ. Troisième chose, c'est la division, l'individualisme, l'égoïsme. Enu etɔ̃lia nye mama ame ŋutɔ tɔ ɖokui dzidzi. Amen. Amen. La haine, la guerre entre les gens. Efulele adrehehe aʋa le ame nɔewo dome. Le fait de penser que pour lui et non pour Eye l'autre. amea ŋutɔ tɔ gome ko wòanɔ dzi ma dzi be nɔvitɔ ne wòanyo o. Combien de temps tu pries pour tel, tu sais qu'il a tel problème, tu pries pour que Dieu l'aide. Zi nenie ne doa gbe ɖa le nɔviwo ta la abe le kuxi aɖe me tom Mawu ne wòakpe ɖe ŋuti. En cherchant son bien, au lieu de le critiquer, de l'insulter. Be nàdi nyuie na nɔviwoa, menye bena na ahe nya le ŋuti alo nanɔ ezum o. Amen. Amen. Faisons-le. Ele be míawɔe. 4. Péché. Eɖoƒe enelia enye nu vɔ̃. Une église endormie, ça. Ehame yi ke le alɔdɔ ma nu vɔ sua gbɔ le eme. Voilà, le péché règne dans l'église. Nu vɔ nɔ afia ɖum le eme. Jézabel règne dans l'église. Eye Jezabel tsã nɔ afia ɖum le eme. Achab. Achab tsã nɔ afia ɖum le eme. Jézabel, c'est là où les femmes dominent. Jezabel enye fi ke nyɔnuwo kpɔna zizi le amewo dzi le. Des églises où c'est les femmes qui sont aussi des responsables d'église. Hame yiwo me nyɔnuwoe nye hakplɔlawo. Amen. Amen. Qui ont l'autorité dans l'église. Eye ke wotɔ te le wo asi le hamea me. Et des femmes qui dominent leur mari. Eye nyɔnu yi ke woɖuna woa srɔ̃wo dzi. C'est ça, comme ça, c'est comme ça, ça se passe dans une église endormie. Hame yi ke le alɔdɔm nana nuwo nɔ dzɔdzɔm le eme ma. Achab, ce sont les hommes démissionnaires qui s'amusent à haut et puis Achab la enye ŋutsu yiwo katã woble avi, ŋutsu yiwo da asi woƒe dɔdeasiwo ŋuti. Ils n'assument pas leurs responsabilités. Woaƒe dɔdeasia womekpɔnɛ dzi be yewoawɔe o. Autre chose, le désordre dans l'église. Enu bubu enye tsakatsaka enu maɖo ta na le hamea me. L'amour du monde. Xexea me ƒe lɔlɔ. Amen. Amen. C'est ça. 5. Am ɖoƒe atɔ̃lia. Peu de puissance. Ŋusẽ vi aɖe kpe nɔnɔ wo asi. Ou pas de puissance. Alo ŋusẽ aɖeke ŋutɔ menɔnɔ wo asi o. Il y en a même qui ne croient pas aux puissances, donc ce sont des églises endormies. Eye ame aɖewo hã le eye womekana ɖe ŋusẽwo dzi o. Eye hame yi ke wode megbe. Amen. Amen. Et bon, souvent c'est le parler en langue seule. Ɖewomahi le hame mawo mea, aɖe ye dodo ko wokpɔna. Amen. Amen. Ou rarement quelques rares prophéties. Eye nyagblɔɖi aɖewo ava va me gbe ɖewo gbe. Quelques rares guérisons. Eye dɔyɔyɔ aɖewo ava va me gbe ɖewo gbe. C'est ça une église endormie. Hame yi ke le alɔdɔm ma nene wònɔ le eme ma. Amen. Amen. Ok, j'espère qu'on est en train de se mirer à travers tout ça. Be kɔe se be mi le mía nɔnɔ mía ŋutɔ mía ɖokuiwo kpɔ le nu yiwo gblɔm mi le eme alo. 6. Ɖoƒe adelia. Peu de conversion. Dzimetɔtrɔ mesuna gbɔ le hamea me o. Ou bien des faux convertis. Alo dzimetɔtrɔ yiwo mele eteƒe o. Amen. Amen. On peut utiliser des techniques pour tromper les gens. Ils vont faire semblant qu'ils sont convertis, mais ils ne le sont pas. Woate ŋu azã ayemɔnuwo woaflu amewo bena wobe yewo trɔ woatrɔ dzime vɔ la wometrɔ dzime o. Ça ne doit pas être ainsi. Menyo be wòanɔ alea o. Il faut présenter le vrai évangile. Ele be míagblɔ nyanyuia. Amen. Amen. Je vois des gens, souvent des Coréens, ils viennent et puis des jeunes Coréens qui viennent pour organiser une conférence des jeunes, ils font des danses bizarres, tout ça là pour amener les gens à Christ. Ce n'est pas le vrai Jésus-Christ qu'ils sont en train d'appeler, c'est un faux Jésus-Christ. Amen. Amen. Korea ƒe ɖekakpui aɖewo wɔna ɖoɖo eye wovana Afrika ƒe duwo me alo woabɔ amewo ƒu le dukɔ vovovowo me agblɔ bena yewo le wɔ ɖu hele Mawu nya gblɔm na amewoe. Menye Yesu akuakua eƒe nya gblɔm wole o. Amen. Amen. C'est bizarrerie et puis ils disent tu reçois Christ, c'est fini, paradis garanti, tout ce que tu Eye veux. wo ya wogblɔna bena nenye be le ge xɔ Yesu kɔa evɔ nye ma dziƒofiaɖuƒea esu asi o. Meka nu yi ke wɔm nele o. Est-ce que c'est Jésus ça? Yesue ma. Non, ce n'est pas le Awo, vrai Jésus. menye Yesu ŋutɔŋutɔe nye ma o. Amen. Amen. Quelqu'un peut dire au nom de Jésus, mais Jésus ne va jamais répondre. Ame ɖe ate gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me Yesu matɔ o. Amen. Amen. Oui. Quand il parle au nom de Jésus, il est en train d'appeler autre chose, tu ne sais pas. Nenye be ele gblɔm be le Yesu ƒe ŋkɔ me, nu bu yɔm wòle vɔ mele nyanyam o. Il peut aller faire un pacte avec le diable. Ate va wɔ nubabla kple Abosam. Il peut avoir un démon qui s'appelle Komi ou Kossi. Ate gbɔgbɔvɔ ɖe ate nɔ anyi yi ke woyɔ be Kwami alo Kɔsi. Il va dire, si je dis Jésus, Komi, il faut répondre. Eye wòagblɔ bena ne megblɔ be Yesua, Kwami ele be natɔ. Et il va venir faire des semblants de miracles. Eye wòava wɔ nukunu manɔ eteƒewo. Alors que ce n'est pas Jésus, ils ont manipulé les Vɔ menye Yesu o, wotsaka nuwo boŋ ye. Amen. Amen. Ils font des spectacles et autres. Wowɔna nu bena amewo ne woakpɔ. Ils sont sur les médias en faisant. Wole didiƒe nukpɔmɔwo dzi. Amen. Amen. Ils font les pieds comme ça pour que les gens tombent. Eye ne wowɔ ɖeke ko amewo ŋutɔ dzena anyi. Amen. Amen. Ou de tête, les gens tombent. Ewo wɔ naneke amewo anɔ anyi dzem. Amen. C'est devenu la pagaille. Etrɔ zu vi bleblemlo. Football à l'église. Wova le bɔlu ƒom le hamea me. Amen. Amen. Que Dieu nous aide au nom de Jésus. Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti le Yesu ƒe Qu'on ŋkɔ me. soit une vraie église. Be míanye hame vavã. Qu'on se réveille. Be míanyɔ. Amen. Amen. L'amour envers Dieu. Ele be lɔlɔ de ɖe Mawu gbɔ wòanɔ mía si. Le vrai amour. Lɔlɔ vavã. Amen. Amen. L'amour a quitté l'église. Lɔlɔ la do go le hamea me. Oui, je le sens qu'il n'y a pas le vrai amour dans notre Mele do dzesi bena lɔlɔ vavã mele hamea me Et nous o. devons prier que cet amour revienne dans Ele notre cœur. be míado gbe lɔlɔ ma ne wòatrɔ va mía me. Amen. Amen. Que Dieu soit notre plaisir. Be Mawu nenye míaƒe didi vevie. Que j'ai plus de plaisir quand je suis ici que de vouloir quitter. Be edzi nadzɔ nam be ne mele teƒe ya la edzi dzɔm tso teƒe bubu. Amen. Amen. Et que je n'ai même pas envie de quitter. Eye nyemedzi na gɔ̃ hã be madzo le teƒe ya o. Amen. Amen. C'est ça, David dit, je me plais à rester dans la maison de l'Éternel. Eya gblɔ David le be dzidzɔe be yeanɔ ye Mawu ƒe aƒe me. Il dit, je demande à l'Éternel une chose, Egblɔ be yele nane biam aƒetɔ la. c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel Yenye be yeanɔ aƒetɔ la ƒe aƒe tous me. les jours de ma vie. Yeƒe agbenɔŋkekewo katã. Amen. Amen. Et je dis, Dieu agit lorsqu'on lui laisse tout le temps. Eye me gbɔgblɔm be Mawu ɖe azɔ ne woɖe asi ɣeyiɣiwo katã nɛ. Donc à partir de maintenant, prenons la décision de laisser tout le temps à Dieu. Eya ta azɔa to egbea dzia mi wɔ dzatsa bena míatsɔ gamewo katã na Mawu. Amen. Amen. Et Dieu nous bénira, même dans tes activités, tu fais de peu de choses, ça marche. Eye Mawu ayra wò le wo dɔwo me la nawɔ nu vi aɖe kɔa Mawu ayra wò to Tu eme. n'as pas besoin de faire beaucoup, te fatiguer. Míemehiã be míawɔ nu sugbɔ yi ke nu ati kɔ na mí o. Tu as pris ton temps. Ah, tu es en train d'appeler quoi? Le miracle. Parce que tu prends ton temps à chercher Dieu, tu appelles le miracle. Ne be le tsɔ wo game ɖo anyi esia yi ne le Mawu dzim la nu ka dzim le le nukunu dzi be Mawu nawɔ na ye. Amen. Amen. Que Dieu nous aide Mawu nekpe ɖe mía ŋuti afin que nous puissions vraiment retourner à l'église réveillée. Be míatrɔ ayi ɖe hame yi ke nyɔ la me. Que nous soyons nous-mêmes réveillés. Be míawo ŋutɔwo hã míanyɔ Au nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔmagbe, Yesu gbɔmagbe, agbe na la. Dagbe menye, gbɔmagbe, Yesu gbɔmagbe, agbe na la. Dagbe menye, oh menye ɖe maku. Avia subɔ o, menye ku megbe, mado ɖe dzi o. Menye ɖe maku lo, avia subɔ o, menye ku megbe, mado ɖe dzi o. Dalala, gbɔmagbe, Yesu gbɔmagbe lo, agbe na la, o dagbe menye. Il faut prier, demander à Dieu que l'amour envers Dieu n'a qu'à régner. L'amour n'a qu'à venir. Le vrai amour envers Dieu. Ele be nàdo gbe ɖa be lɔlɔ vavã ne wòava lɔlɔ vavã de ɖe Mawu gbɔ. Prendre plaisir à passer le temps devant Dieu. Ele be dzi nadzɔ na wò be nàzã ɣeyiɣi geɖe le Mawu ƒe ŋkume. Que ce soit les prières personnelles ou en communion. Eɖanye wò ɖeka ƒe gbedodoɖa alo gbedodoɖa le dzi ye o. Amen. Amen. Que rien ne nous distrait. Naneke megado mɔ yɛ na mí o. Que rien ne nous attire. Naneke megadɔ mí ɖa o. Que rien ne nous trouble. Naneke megatsaka mí o. Qu'on apprenne à donner le temps nécessaire à Dieu. Ele be míasrɔ̃ aleke míasɔ gaƒoƒo yi ke hiã na Mawu. Il faut prier au nom de Jésus. Ele be míado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ Que me. l'amour de Dieu règne dans ton cœur. Be Mawu ƒe lɔlɔ̃ va ɖu fia le wò Au dzi nom me. de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Seigneur, nous prions, nous te demandons pardon pour des moments de manquement. Seigneur, à l'instant que je parle, est-ce que nous n'avons pas plutôt le désir de vite quitter, de rentrer? C'est comme si c'est lorsqu'on va quitter qu'on est plus content que d'être ici, Seigneur. Et nous demandons pardon au nom de Jésus-Christ. Pardonne-nous pour tous nos manquements. Pardonne-nous pour tous nos déraillements. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur. Et Père, je prie que l'amour de Dieu règne dans nos cœurs. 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 Au nom de Jésus. Qu'on ne se presse pas, Seigneur, à rentrer, mais qu'on te laisse, Seigneur, le temps nécessaire. Qu'on apprenne à nous réunir comme ça se doit. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Oh, aide-nous. Réveille-nous, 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 Seigneur. Réveille-nous de notre sommeil. Réveille-nous de notre sommeil. Réveille-nous de notre sommeil. Réveille-nous de notre sommeil. Au nom de Jésus. Réveille quelqu'un. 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 Au nom de Jésus. Réveille ton église. Réveille ton église. Réveille-nous, Père. Réveille-nous, Père. Réveille-nous, Père. Au nom de Jésus. Réveille-nous, réveille-nous, Seigneur. Oh, qu'on apprenne à t'aimer, Seigneur. Qu'on apprenne à rester devant toi, à aimer la présence de Dieu, à aimer la présence de Dieu plus que toute autre chose. Dans le nom de Jésus. Oh, Makarabrandérevros. Rindarabranderevros. Au nom de Jésus. Que l'amour de Dieu règne. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh, Makarabranderevros. Oh Père, pardonne-nous, aide-nous, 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 Seigneur. Au nom de Jésus. Aide-nous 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 au nom de Jésus. Oh Makarabranda. Rima Mama Marabranda. Rakatakarabranda. Aide ton église. Aide ton église. Aide ton église. Aide ton église. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh, merci Seigneur. Oh, Makarabranda. Oh, béni sois-tu Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Béni sois-tu. Nyateƒe Mawu enyo. Nyateƒe ma.